parlamentiniñ Cemiyetler palatası Magnitskiy qanunnı serlevalı Amerika qanunınıñ analogını qabul etti. Vesiqa insan aqlarınıñ qaba bozuluvlarına ve qabarcılıqqa bağlı olğan çetel vatandaşlarını cezalamağa musaade ete. Şu cümleden, mal-mülkni musadere etmek ve memleketke kirsetmemek. Toplaşuvda bulunğan 277 deputat qanunğa qol tuttı. Vesiqanıñ amelge keçirilmesi içün onı Kanada Şurası ve Britaniya qıraliçesi alğışlamaq kerektir. Qanun leyhasına endi Rusiye elçihanesiniñ cevabı bar. Onı Rusiyeniñ iç işlerine qarışuv dep adladı ve amelge keçirilse, Kanadağa cevap qaytarmağa vade ettiler. Aynı bu kibi qanunnı Amerika Qoşma Ştatlarında 2012 senesi qabul ettiler. Böyleliknen Moskva izolâtorında elâk olğan adliyeci Sergey Magnitskiyniñ ölümi içün Rusiye memurlarını cezalağan ediler. O, Rusiye memurları tarafından bücet vastalarınıñ hırsızlanuvını tapqan soñ apiske tüşti.